Actually amiti ni awac lok eni because lok ma ngat ca owaco ngeyo kit Honourable Gilbert neno gi neno ne i acakki ne ka tye ka loko lokke ineno calo lek inongo calo pe bedo atir pe bedo ada pol kare bi dong iye kene ka ineno lok abalalo eni pol kare ka ma Gilbert obedo kemme iye luwote mukene gubedo atango iya dong yom i caa ni gin weng gitye ngo wot i yo acel. Ma alego ni ngo? Oo, gurib cinggi kacel. So, me bino i kom ngo ma tye i opic Honourable Gilbert, ingeyo gin maber ene ni, apwoyo Radio Favor. Wun wumiyo kare i ceng adek won kom me abic bino tito ngo ma nongo Parliament ocwalo i district. Itye neno weo? So, weko dong wan dong pe wato ka tito ngo ma Honourable gutimo i Parliament ma gucwalo i district Amuru. Ento dong won kom tito. Oo, calo lok adok gangi kwan senior ki ngo gi ma nongo Kamera tye ka yubogi i sub county ki town council eni pe district aye yubo eni bwote a ki i parliament ci amito pwono won kom bene iye ki amito pwoyo honorable pi tic matek ki luwote mukene ni en ma dong wan wabino iye ni wabino ka tito ngo ma en giwaco ni ka ia i dwar mukene dul yen mogo jami mogo ma ikwanyogi ki kin yo ikelo gang wek ngo okony pit en aye wabitito gin so wek dong acit straight iye wamito pwono lwakwa me Kilak South. Ki Acholi olo, tutwalle wamito pwono lutinowa ma gitye ka timo peny ki ma dong gutyeko penye, tutwalle P7. I nge kilac South wabedo ki lutino mapol ma romo almost alip angwen ki wiye. Ma apwoyo bene Honourable Gilbert ni wawilo matsets wapoko igi weng. Lutino weng gubedo ki matsets. Only that schools aryo adek moni ene iwa pe obedo yom because committee me education Kare ma lutino tye ka timo peny eni gubedo awot me neno kit ango cukul tye ka yubbe kwede. Schools ma romo aryo, supervisors ma gubino ka timo gine ye gine ka monitoring peny nyo ka supervising peny pa P7 gukwanyo maset pa lutino gukwanyo jami me i maset latin donyo kwede ento kom cover me maset odongo woko ma waneno calo gin eni gin acel ma demoralizing lutino because ka dong ineno latin dong oyubbe me cito i ot peny in dok ikwanyo jamine mukene iweko odongo jamine mukene ci in aye odonyo kwede iye i ada pe bedo ber tutwal labolane cukul ma romo adek laco P7 koko eni laco P7 center center ma megi ni koko eni pe obedo tye ki keyo Primary koko en obedo tye but schools okene weng centers okene weng jami weng owoto maber adada ma there is nothing wrong. Bernard, tyen lok ango ma joni gu advancing muweko gin gikwanyo kede ki jami eni? I think ka ineno tye gin mo ma turo cik me peny nongo myero gikwany across. Yeah. Pingo gikwanyo specifically Actually, ingeyo ba, me acel, i Masters ma Honourable Gilbert oyubo ni, oyubo success card ki i ngeye. Honourable Gilbert tye lapwony, ngeyo ngo ma mitte ni Eni ka onen, nongo nen calo kwalo peny. Eni ka onen, nen calo gin ma cuko cwiny lutino. So, wa contact nge teachers. Ci guwaco ni, peko tye acel ni, supervisors aye ma obedo ka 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 doro ca en peny-ni. Itye neno we? Gutweyo bene dong cing gin macalo ngo? E teachers. Gipe dong ki dwan mo keken me lok. Ci ingeyo cwiny dano ci bedo pat pat. In romo timo gin moni maber, ento ngat moni nongo neno Kite nongo neno calo ngat moni tye ka yenyo yweka, ento yweka pe giyenyo lok madok nongo pwonye. Ci iwa yom, lutinowa otimo peny maber, wabikuro results. Ingeyo kare ma Honourable tye ka lok ki lutino, i lutino obedo yom, cwinygi obedo tek ma gucikke. Ci cikke eno ni, ingeyo wabedo ka recording gin i video. Wamito ni i nino ma result kato wabilimo schools, waketo wa i lutino kong owiny kit ma wun wucikke kwede. Ocobbe kakare, kece pe ocobbe kakare. Ki. Me aryo. Ma gwoko bicobo kakare ne. Package mo tye no ma office bibedo ki kare me mino gi. Ya, ingeyo Honourable Gilbert office oyubo yubo yub madit adada. Wange wabiloko style because nongo yub waketo i school ma nongo gutimo peny maber loyo. Loyo weng ki district. Loyo weng ki district. En gi gi sub county gi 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 county me Kilak South. En aye wayubo yubo ne i school gi. Ento wange waneno kuman. Wanongo ni konye pe me cito ka kwer ka ma dong dano ryek iye. Pe encouraging because wamito motivating lutino mukene ma gitimo peny maraco ni wek ngo gunen be ber pa gin moni ki bot luwedigi. So wange wabitero en school moni gin gibedo i os ba oh, school ma gutimo peny maber ni but kwer ca dok bedo i school ma gutimo peny marac wek lutino ma kunu gunen kit ma lutino ma gutimo peny maber ni ngo gitiyo ki jamigi wek ocuk cwinygi wek gin bene gupyem en aye positive competition ma wango watye ka encourage. Oo, ma kemme ki lutinowa mukene, amito iya yom, lutinowa ma Honourable Gilbert obedo aculogi pwonyo tic cing. Gubedo ka gubedo ka graduating. Wawoto wawoto ingeyo graduation ne guketo obedo i mukene obedo i weekdays so ni honorable dong pe ento pe dong wanongo kede kare me bedo honorable i caa eno ci wabedo ka wot-ti wabedo ka Trojan horse pa honorable anya. Ci obedo maber wamito pwono schools oh wamito pwono lutino wa ni gubedo ki discipline level mo ma lamal ma ingeyo wa latin kene ni in itye ki discipline ma lamal wa ryeko bene donyo i wi oyot because Ryeko donyo ka ma woro tye iye. Ci lutino wani gu setting record because i schools mukene nongo ryemo lutino bedo tye ento lutino ma honorable Gilbert culo gini pe tye mo keken ma gimito ryemo ne omedo ki tyeko ne. Ma bene gin gucikke ni gimito ginyut ki honorable mukene pyem i bikwoyo gikwoyo gitenge ki honorable mukene waco ni mutoka ba Oruke wa i gwe. Yeah. Mukene waco ni mogo timo makani ambulance no gin aye gibedo yubere. Yeah, why that's very good. Ento cwinywa ber. Nongo otamo bene ni odwok bo ngeyo acel me apar bene nongo otamo ni odwok i opic botwa. Ci wayom, walego lutinowa ma dong gidok i yweyo obed ma owor. Tim bwolo bwolo, wot bwolo bwolo. Ingeyo, amaro program pa jo me Favor. En lokke pyem, pyem odilo ni pa, pa Favor ni. Walego lutinowa ni bene weng wek gudony Kanica acel acel ma gin gilego iye wek gudony gubed ngo? Lumema me tuko odilo aye wek gubin ka pyem. Angeyo amuro kine ngo ni ngo. Kanica ma ka amuro wang gutero ngo gin aye gini. Ci walegowu wubed ki woro. Latin ma wor nongo gum. Bed cok ki ot lega. Inongo pwony mapol mapat ki pwony ma ibedo ka nongo ki i cukul. Walego bene lunyodo wujol lutino. Ingeyo cawa kene lunyodo keto lutino eni calo lutino man obol col gini gilwongo ni eni latin pa Gilbert. Ento eni pe latin pa Gilbert en latinni. Man obol konyi mere me culo ngo wek anyim pa latin eni lok me pwonye obed ngo. Ento Bernard i opic wu kunu lutino ma romo adi ma Honourable Gilbert dong tye ka culone as we speak now? Ingeyo i gine i secondary watye ki lutino ma romo 87 ma gitye i secondary ma gitye ka culogi. I vocational ingeyo ma gitye i formal gin eni formal centers egini calo Noah's Ark gi school moni acel tye ma jo me Kim gucako paro bongo cani tye ma romo gin 100. Aya centers mogo ma local artisans waketogi Eni calo i Lakang tye lutino ma romo 200 ma local artisan tye ka minigi ngo pwonye en ngeyo gin dok en dok pe dok bedo calo me ot kwan-ni tutwal gipwonyogi mere practically ngo ma myero ngo gucit gutim on the ground i vocational ma tero mwaka aryo adek wabedo ki lutino angwen angwen eni wayub me dong ngo mwaka ni en dong gutimo penygi me agikki ngeyo watye ka ao ki i secondary ka ineno mot ka iwinyo statistic ke nyuto ni secondary wel lutino ngo nok secondary wel lutino nok ento vocational wel lutino pol because watye ka ao ki i kom secondary Theory yeah, ki donyo i i practical yeah. Ma nongo ka in a ki gang kwan cut nongo dong itye ki gin mo ma itwero. Kikome. Nyo waneno eno ni because lutino wa mukene ma honorable oculogi mukene otyeko S6 ento tye gang nongo dong Tye ma goro ma loyo wa ngat ma ngo pe okwano akwana lu. Ci wanongo ni pire tek ki tuba ki kony ma nongo ka okato cito nongo gin atima ne kite bene winyo government me Uganda tye ka too pire.